jotono no tini sanja jorao tini specially babe norokno, norok kok thumnai rokno chwng kobok kha. Tei norok phai banda phainai rokno belai kheno hambai. Chwng nokni through khe chwng koita kok sana muchungmani khe, message rwna muchungmani khe o koi din age je forest jagani twiwi je tini gungun nang tonglaimani. Abo tei kok koyekta chwng point rok ma karinai, karon thanai roibaro borok meeting achukha, meeting achuklaimani pore chwng bo thangwi manjakha. Manjakmani pore borok SDM no hoite borok saklai rijakha je koyekdinni bisingo borok khna budbarni dino borok kaisa committee gothon wngnai. Committee gothonni bisingtwi khe borok forest department, revenue department bai tei tahsildar rok borok thangnai, thangwi borok jointly borok verification khainai aboni twi je tini Bonkumari o. Hwnkhe sudu Bonkumari simi ya, tini bibhinno jagao Lobon, tini Duluchora, ani oro tongo, Somnu jagao khe Bonkumari, Mokorchora, Gagrachora, Gagrachora, erpore Duluchora, Durgachora, tei Monu Eco Park, Lalchora bai Duluchora, Panisagar, Patichora. Hwnkhe amtwi hai bibhinno jagao beaini babe jeta dokholi wng tongmani, aborokno borok bwswk jora tei borok aborokno saktharwi samung khaina abo chwng to sahor mansukya. Haiphano chwng borokno date rijak tongo 15 dinni bisingo, orthat o masni 30 tarik jora tei borok boni thani jora tongo. 30 tarik lai kha hwnkhe borok 30 tarikni bisingo borok jekunu action jodi naiya hwnkhe abo chini Tiprasa rok chwng abono chini je chwng uansuk tongmani a samungrokno chwng samung khainai. Kintu aboni dai sorkarno dai man hanai a samungrokno chini thani tei kunu wngkuk kwrwi. Aboni bagwi joto jonogon rok jara je khnai tongnai rok sudu chini o Longtrai Valley simi ya. Chini bagwi chwng tabuk je tini se chwng koyekdin bisingo chwng khorang tisawi se tini sorkar rok step najago. Kintu o chwng jodi chwng khorang tisaya hwnkhe khe sorkar rok 2018 ni simi borok siring siring wngwi tongo. Aboni twi nugwi tongo je illegally babe je samung choli tongmarok, illegally babe je jaga dokholi khaijak tongmarok, aborok belai khe uanama sincha. Tasara sudu kaisa jat simino, kaisa caste ni borok simino, bong population simi 2018 ni simi barimang barimang tini sik jora tei bong population bangwi thangkha. Hwnkhe chini borok rok ki bangwi maya diba? Sudu abono proshno phaio je chini borok khe population khe bariya, tei khoroksa jati khe borok population bari phaio. Abo khub uanama sincha. Aboni bagwi chwng bishesh khe jara buddhijibi tongnai all Tripura rajyo o jara tong tongnai rok, chwng bai kisa kwrwng thung, chwngno kisa suggestion ri thung, chwng abono chwng bahai khe tackle khainani aborokno chwng norokni thani chwng swngna muchungo. Tei chini torof hoite chwng jotesto chwng chesta nai tongo, chini thani chwng data collection khai tongo, bwswk jora tei borok habwi tongkha, bwswk jora tei jaga dokhol khaijak tongkha, obo to joto motamuti chini thani onekta data tongo. Hwnkhe ta kaisa proshno hwnkhe borok adino borok sao je pattani issue, je thanai roibaro je chwng meeting achuk phuru borok chwngno sai rimani khe je patta rinani hwnwi. Hwnkhe je borok patta rinai, bo bomtwi khe patta rinai, je 2008 o 1,27,000 something patta issue wngkha. O patta issue rokno je borok sudu patta simi se issue khlai ri, o jaga magistrate ni bongni soi tongo, forest ni soi tongo, borok SDM ni soi tongo, borokni bisingtwi borok soi rimani bisingtwi suno se borok abono patta issue khlai rikha, kintu bongni a patta rok je kunu dino demarcated khaijak kwrwi. Hwnkhe o bongni patta rok abo ani mote khe useless se. Sudu kagoj simi se yapharijak, bongni patta rok demarcated khaijak kwrwini bagwi ang uansugo je a patta rok nichoi abo valueless hinwi uansugo, karon boni demarcated jaga kwrwi, aborokno sorkar uansuk thung, sorkar uansugwi aborokno step nana ningthung. Tei kwbangma borok rok patta manjak phano borokni abo, o patta boni nijini jaga, bo jaga thai jaga porjonto borok saimaya. Hwnkhe aborokno belai khe uanama sincha, sudu aphuru a 2008 salo je sorkar tongnai rok, a somoi to borok sudu vote manani bagwi sudu abono verified khaiyawi, bong jaga verification khaiyawi, land demarcation khaiyawi, borokno haino patta issue khlai rikha. Khe aborok saboni dai, aborokno chwng ma uansuknai, ma romnai. Dara chwng je koyek din swkango nukjak kha je LTB, SDM office gana hai khe ba Longtrai Valley Degree College ganani je Forest RF no twiwi je kese kereng wnglai tongmani, je authority ni bisingtwi khaiwi je 15 din ni date rikha. O 15 din ni bisingo jodi authority ni borok rok samung khaiya hinkhe norokni step rok bahai tongnai? Abono sakha thaisingono je chwng tabuk joto jagano chwng kwrwnglai tonglaio. Hwnkhe chwng 15 din ni pore nuknai chwng tamo step naha. Chwng abo borok, chwng tabuk sai wngya abo. Chwng 15 tarik ni pore se chwng abo no nuknai. Tabuk age bage sakai tongo chaya wngo. Hwnkhe abono chwng joto kwrwnglaijak, kwrwnglai tonglaio. Abo chwng a 15 tarik ni pore no nuknai. Tamo hwnwi uansuk rida rijakno thai? Nichoi abo to sorkar ma uansuknai, karon chini Tiprasa rokni thai jaga kwrwi, boni aswk bosor wngwi thangkha, boni nijeso borok nijini jaga, thai jaga kwrwi rokni bagwi borok tabuk phano borok sorkar verification khai nai mano. Kwbangma borokno chini borok rok thai jaga kwrwini bagwi borok tabuk jaga kwrwi, huk khai chanani phano, phol phokla kai chanani bagwi phano chini borok to emne se tabuk chakri bakri kwrwi. Borok jekunu phol phokla rok khai chana phano, bagan rok khai chana phano jaga se kwrwi wng tongo, hwnkhe chini Tiprasa rok bahai khe thangnai ba. Ang bagwi sorkar ma uansuknai borok chwngno bo jaga jaga rinai riya. Tei kaisa swngmung, nwng to saka 15 din ni yagulo step naharya hwnkha khe norokni step je wngnai abo nwng sai khwnarmani. Tei kaisa swngmung hwnkha khe jerok adino bolong hogwi thai nanani hinwi phainai rok. Aboni yagulo aro tei agreement kaisa wngkha SDPO, SDM sohono achuklai kaisa agreement system wngkha 15 din yagulo o step naharjaknai ba action naharjaknai. Aboni yagulo norokno chwng miya ba o swkang kaisa nugwi mankha norok dui MLA, dui MDC tei SDM soho tei achuklaimani. Aro le tamo tamo kokrok tisalaijakha? Na, adino no borok, adino chwng to puila chwngno thap riliya, sudu MLA, dui MLA tongo, dui MDC borok bisingo achuklai, magistrate soho tei SP tei SDM soho borok achuklaijak. Achukmani bisingtwi borokno onek kisu kok chaplaikha, kintu joto kisu kok to chwng bisingo ma habya ba chwng sasuk maya. Haiphano kaham no wngkha chini Paul sir song borok tongmani bisingtwi borok kaham no step nakha hinwi chwng uansugo. Aboni pore borok kok samani bisingtwi chwng sai mankha je borok committee gothon khainai khwnani bisingo, khwna koi tarik wngkha? Khwna 19 tarik, 19 tarik budbar ni dino borok kaisa committee gothon khainai. Committee gothon ni bisingtwi chwng khobor nai tongo, sab sab committee o tongnai. Chwng aboni list rok nanai. Abono a list rok nahamani pore no chwng sai manai sab sab committee o tongo. Tei kaisa tongnai rok tini ni salo je jara khnai tongnai rok, jara chini chwngno support khai tongnai rok, jemon SK Para, Birasi Mile, Jarulsora, kwbangma jagano step najagwi tongo amtwi hai. Jodi no borok 15 din ni bisingo jodi no borok step jodi naiya hwnkhe, borok jodi no samung khlaiya hwnkhe, aborokno chwng jonogonno abono chwng jobor rwnani bagwi chwng toiri ma tongnai, chwng jotono thansa ma tongnai. Aboni bagwi chwng lai sulai tongo, hwnkhe chwngno abono chini message rwna muchungo je borok 15 din borok somoi nahakha. O 15 din ni bisingo borok jodi no samung khaijaya hwnkhe chwng 15 din ni chwng naisingya, chwng next day ni simi chini samung khainani chwng start khaisinai. Chwngno hambai.